Kũkwata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũũ kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi. Karibu sana mũsyaĩĩsya kĩlungunĩ kya Mbenzi vaa Mũtongoi TV, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Star Kĩvĩsĩ, ĩla ndume itangwangwa kĩvandĩ nĩtawa Peter, nĩ mũtuse na nĩ wa Maũnda. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mbenzi, tũkwĩa atĩ kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo. Nĩvo ĩndĩ tũnengae ĩvuso ya kwĩkĩa mũndũ pin, na ĩndĩ pin yaema, ũtĩkĩa pyũka. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mbenzi, twĩna mũnaa wĩtawa na kamrembo ketawa. Ndeke tũlike datinĩ yoo ĩ, twone vesongwata. Nĩtawa Izena, anumĩte Mũlolongo, nũkĩte vaa Mbenzi kũmantha mũndũ tũtonya ĩkalany'a nĩ nake. Ĩĩ. Yes, nĩtawa Jose, numĩte na kũya Kibwezi, nĩũkĩte Mbenzi kũmantha mtoto. Kana nĩmanthĩte matukũnĩ, lakini twakomanĩa vaa. Nĩtawa Joseph. Nakwa nĩtawa Izena. Izena. Numĩte kũya Kibwezi. Nakwa numĩte ngalĩko sya Mũlolongo. Mũlolongo. Na ĩnzi navika vaa, ve kĩndũ kĩmwe nonie kĩ kĩseo kwaku. By the way, nĩnje shape yaku. Asante. Ĩĩ. Na ka smile nonie ke sawa. Asante. Nĩsĩ langati ya demu yu. Ve isamũ nĩsyasya. Namba isya shape. Smile pia. Nĩndĩsĩ jamaa we mwenda jamaa bwana. Nye. This is the first time nakuona. Ĩĩ. Nye kĩndũ kya mbee nendaa jamaa brave. Handsome. Mũndũ mũseo. Nĩ sawa, nĩsĩ mũndũ mũseo no, kwani explain yo. Ngambo, mtamboya kwanza. Cha, asante. Kana wenda ngwakĩlye. Aye, na asante. This is the first time. No ngwakĩlye. Thanks. Ti karibu. Nĩ asante. Zena, nĩ Zena, wambĩa Mũlolongo. Ndisi nĩ kwendea. We wĩkalĩte wĩ single kwa ĩvinda yĩana ata? Nĩ single na myaka 2. Myaka 2? Yeah. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Ũndũ ũitumi fulani fulani, kwa nũla ngũtavya. Cho ũndavya. Nĩsĩ demu wakwa wa mbee, twaĩlile break up. Mwa break up nĩ kĩtumi kĩva? Okay. Nĩsĩ kana nona ala demu endaa mwendete mũno. No kamwenda mpaka extra. Ukaenda kwa wazazi. Ukamuintroduce. Ukaona? So, twaendee twa date, twa date, twa date. That time. Namwĩkĩa ball. Na ĩla ball ĩsu ndendaa ũme. So, naũkia kũmanya kana no ĩsĩ ũnyela ball yakwa. So, mpaka sisi yangu, ũla sisi wakwa mwini, no amwĩsĩ. Masoma ĩmwe nini. Ũkesendea mwana ũyũ ngũlya ndĩ, kwani by the way demu ũsu etawa Karo. Karo. Tũla naminie nĩwaumie kũyakwa nini. Nakolela. Ũla ũngĩ wakeleea wasi. But isu ndikwenda kũtavya mũno. Nĩkwĩnda ĩ, nũkie vala wĩ. Kwa hiyo, no ũmbelesye ĩ. No twende twĩ ĩmwe kana ĩko nĩ kyanga tosu. Ndinakuelewa nesa. No kũlya ĩ. No twende twĩ ĩmwe kana ũkwambĩka tosu ũndũ wambĩkie. Kyu nengĩ kotisi that ti ĩmwe tũtambĩte ũmanyana. Kyu tikyo kĩndũ kya mbee. Wĩmbangĩla side yeva ya? Kĩndũ kya mbee nĩ nĩngwenda. No nendaa kuelewa. Nakoma na mũndũ. Vala ũmbangĩle side yeva. Nũkwĩnza nĩkwa naku yĩana. Naku ĩtina 99 naku. Nyie ngwenda ũmanya, nũthũkũmaa? Nũtonya ũmbelesya ũthũkũmaa wĩa wĩva? Nzome finance. Na nthũkũmĩte o kambuni mbingĩ. Lakini kwa oyu, civil servants. Okay. Na by any chance, nĩwĩthaa ũneenaa na mũrembo ũsu waku wa mbee? Ũsu waĩ na kana kaku na waunyaa. Oh, by the way, namba, twamina stories nakuelesya yu, previous. Ndakuelesya nenge ũnĩpangie. Namba na delete kĩla kĩndũ kyonthe. Ona ũsu wa kelĩ. Ona ũsu wa kelĩ. Nĩnthaa nĩkĩtwa kũnywa, kuna maisha. Nĩsokwata mbevi nzeo taku. By the way, mwaka wa kanisa wambeta kũu nĩ mbete. Nĩ saa syo nĩnthaa nĩ busy. Always busy. Always busy, kũu nĩ kũmaanisha ndũkethaa na time yakwa, kana ve ĩla time ye, ũ create ya a family. Na ve time ya job. Sio nĩ kwenda yu. Ona vaa nakwata kĩndũ kĩseo. At least you nta create time kwako. That is the special to you. Nĩna ĩkũlyo yĩngĩ. Yeah, angũlya. We nũnyusaa? Nũnyusaa? Kũnywa nĩ lazima, nĩkwenda. Nzile kwa job ni lazima wĩna stress. Nĩ lazima wambe kũnywa ile stress. Stress yumaswa nĩ ũkĩ? Ti ũkĩ peke yake. Ndio tũkambĩa kũshare ideas na my friends. Nĩsĩ mwai vandũ, twa mwai vandũ ũkaĩkwĩkala mana. Kana ũkaikendya kĩw'ũ. But nĩthasya kamwe kana twĩlĩ. Kana wendaa mũndũ ũtanyusaa nĩsĩ. Sorry for that. Andũ no kũeleana. Nĩsĩ. Ũko twanĩte wĩnthaa wĩna mahitaji. Wamina ũkwata mũndũ ũla mwendanĩte. Nĩsĩ wĩna mahitaji. One, two, three. Ũnanyusaa tũtatũ, ũkambĩa ũnywa kamwe. Nĩkwona yu. Nĩkũu. Nĩwona vaa kĩndũ kĩendie nesa. Na no nĩeke ũkesũ mũndũ waku. Ai, no wĩke, okay. Yeah. Kwĩ mũndũ wekaa kũnywa nũndũ wa mũndũ ũngĩ. Most especially ta ũkĩ. Nĩnalolika nyũmba ĩsu ũkambĩa ũndũ ndokwake ũnungĩte ũnungĩte. Ngaendeea mbola, mbola, mbola. Wĩw'aa mũkamba akasya kĩndũ kya mũndũ ndaekaa ekany'a kũtĩĩa. Akĩtaa kũtĩĩa. Sawa. Naku ndũndavya yu. Aya, nĩ sawa. Sawa nĩ kwasya rĩ. Sawa nĩ kwasya rĩ. Njakwĩa ũndavye yu. Na njakũtavya imwe ila nĩsĩ. Kavatethya ve ĩmwe natioka ngũmũsya. Wendaa wendete kyaũ nĩsĩ kuna likes, dislikes. Isu nĩ likes. Dislikes. Nyie kĩndũ kya mbee nzete mũndũũme wa kũangĩ. Kyo wĩsĩ ũndũ namaanisha. Na ĩsu nĩyo the main fact. Leo ngũya nũndũ wa? Ĩĩ, kana yemwa. Ne mũseo na asanti mwa. Nĩ mũseo. Weza mata mapenzi yako kwenda nĩ naku twendesye. Asha wĩkw'o. Kwandavye kĩla ũtendete nĩ kyaũ? Njamba kũtavya kya mbee. Kũcheat. Yeah, kũcheat. Nĩ sawa, nĩnakubali. Kĩngĩ kya kelĩ nĩ kyaũ? Kwanza kũnywa kuku wasya nũnyusaa. Ti nũke ũkũkũta mũtaũnĩ. Ti ndotavya nĩngĩ nĩ twĩtwamina. Nakĩtwa kũtũngĩlĩĩla ĩngĩ. Wĩthe wĩsĩ. Syakũvikĩsya vamwe. Na kĩngĩ, wĩthe wĩ open vala nĩĩ. Kwanza kwa asyai. Wĩna asyai? Onthe? Oh, luckily nyie nĩna ũmwe. Mzee kana mama? Mama. Eh. Kũu mama akwendete kabisa. Isu nĩ syana ila syatiwa syĩ na mama moo. Menthaa masyendete vyũ. Mũno vyũ. Ĩĩ. Tena venge. Wĩnthaa wĩna mabro. Nesa nĩ na mabro. Ĩĩ, nyie nĩna bro. Samuzi wa bosi yani. Nĩna bro na nĩna sis. Ninye kalumaita. Kalumaita. Kalumaita kaelana. Kalumaita. Nani poa. Kalumaita nzi menthaa mendete. Mũno vyũ. Kũu mama kwa kesa mbona lavu. Ndeta tabia nthũku. Anga kwathana yangi. Aya. Sawa. Yeah. Tũsyaĩtwe twĩ andũ kenda. Kenda? Nĩwe wa 10? Zi. Kwa vijana, mimi ndio last born. Kuna mademu wawili. Na ĩtina wakwa. Okay. Kĩla kĩvo mama ndendete mũno. Nĩneona ĩvĩtĩ yake ĩkaĩte kĩndũ. Na yendaa kwete kĩndũ kĩseo mũsyĩ. Kũu ndũkandisappoint. Nũnesa ũndavye. Wandĩtĩte wĩ na. Nyie nadĩtie, ya. Nadĩtie. Nĩna myei ĩlĩ yu kuma taumanwa nĩ nake. Myei? Na mboseto. Teawa ĩ, mapema ndio best. Yeah. Relationship ĩka. No tonombeleza kidogo yani. Relationship ĩsu witũ ĩna nzeo vyũ. Nzeo vyũ. Lakini voka valika o tũthĩna tũnini tũnini. Thĩna thĩna. Tũthĩna ta tũu, nakũtavya yu tũmwe tũu nakũstatia. Ngamũkotaa mũtaũnĩ. Ĩĩ, wĩsĩla nyie nditonyaa vakwa. Ai. Nĩkũkota mũndũ mũtaũnĩ ũkamũtwaa nyũmba. Ĩsu kũte sure nthũku. Nĩsĩ nĩvotegemea. Akavalũka ũtukũ nĩsĩ nĩva mũndũ kwene. So, ũkaũmwosa ũkamĩĩa. Mũndũ wĩyumaĩe. Lakini wamũkota mũthenya nĩsĩ vavandĩka. Onetha nĩ ndĩ. Wamũkota mũthenya. Onetha nĩ ndĩ. Ve kamanyĩo na ve kũvĩtũkany'a o vanini. Kũsu endaa daily, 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 ĩĩ, daily. Lakini ũsĩ wakwata mũndũ ta ũsu. Ũsĩ nũmũtwaa akamba akaĩkwa guide na counseling. Ũyũ ndamwĩkĩte. Kana ũkamba ũmũtwaa kwa mathe. Onakwa nĩmũguidĩte. By the way, nĩwamũintroduce kwa mathe. Ĩĩ, kĩla mũndũ nũnesĩ. Nzĩa kũtavya. Na masisi. Ĩnaĩ relationship nzeo vyũ. Nĩ karibu mũonza nyanya. Na maelewana na mama waku. Na kĩndũ kyonthe. Kwĩka nĩ introduction yakwa ya mbee tu kwa mathe kana. Ĩĩ. Kana u ndefu ndafu. Nĩsĩ mathe no atonya kũkona ũu akasya, "Ah, ũsu wandete awa." Abwana tolonge. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi. Kwa ndavya yu. Natia wambea mama waku ũsu nĩ. Yĩlo. Ndwasya ngakũintroduce kwa mathe. Nĩsĩ wĩthi kũintroduce mũndũ ĩ. Wĩna wambĩte kũmũsoma. Ndĩsĩ wona ata relationship nitũ. Nĩsĩ no kwakya nesa vau. Nakwe. Wendete kũintroduce nĩ kwa mathe tu. Kwa mamu waku. Wendaa kwenda wĩkalĩte na mũndũ ũsu. Nĩkwenda mamu waku no ese kũkũlya ĩ. Nthĩ apana tolonge ũnaetete va. Ta mũsyoka ũsu yani. Yo mathe ndemokũlya. Ũũ nũũ? Mwakomanĩie va? Mwaumanisye va? Syĩndũ ta isu. Rĩu ũkamũsũngĩa. Nĩsĩ no namba ũkwata kakulu kidogo. Nĩsĩ Mathe amba yũkũlya keletu kake vayote. Baadaye akesa kona nonda jamaa. Njali to mwĩa yu. Nĩsĩ no amba ũnenga kakulu kidogo. Ũyũ nĩ Jose. Na nĩtwendanĩte mũno. Na tĩvangaa kũtwaana, na nĩkyo kĩtumi nya twoka kwaku. Kenda mbĩvasisye tũtwaane susu. Na tĩvika vau keka namba ũkũlya, in future enda ĩthe wĩna syana siana? In future? Nĩ ĩkũlyo sio mũno ngũlya. Ũkũlya ndai. Nũnetwa ngũlya kana kana. Ndwambĩa nĩkaumiswe ĩ? Ũũ wa kelĩ nĩngonetwa ngũlya mũkoo make. Nĩngĩ nĩ, nĩetele ndondavie. Nĩ sawa. Vau nĩna twana twĩlĩ. Twana twĩlĩ. Kamwe kamwe, kana tũvetha, kana twatĩanĩa, kana ata? Kĩndũ kya mbee ndakomboa ĩvĩsĩ. Ĩvĩsĩ nthei? Ai, ĩvĩsĩ ya mbee. Ya mbee unya photocopy yakwa. Na yu no syĩndũ syĩkai naĩ, Ngai akakũetea kelĩtu ka mbee. Ĩmaanisha yu ndũketĩkĩla kana? Ai, no nĩtĩkĩla. Lakini ndũka treat na same love ĩla wakwata kĩmwana. Nĩka treat nesa sana. Lakini voya Ngai nĩkwate ĩvĩsĩ. Kanenge clue ya masyĩtwa. Kakwata kĩvĩsĩ kĩtaita. Nĩkĩta JJ. JJ. In full. Jose Junior. Jose Junior. Nũnĩ wakwani? Na Kadem. We, Kadem? Nĩketwa Shalin. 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 Ngĩna ve sister wakwa, ũla mũkũũ. Asyĩtwa Kadem, ketwa Shalin. Kwa hivyo, ĩsyĩtwa yu, nenda, ai kwa family. Ndona Shalin isu ta mbingĩ. Ndona Shalin isu ta mbingĩ vau mũsyĩ. Ketha ve sister aku wĩ kana ketawa Shalin. Ndikwenda isu syĩnthe syĩku nĩngĩ. Shalin ile. Ngasyona. Nĩsĩ kwĩna sister wakwa na yu. Lazima nambe kwona kĩndũ kyakwa kĩla ngũnĩte nesa. Ndwĩ na ĩkũlyo ĩngĩ? Ĩthe ũsomete ũkavika va? Kũsoma? Nĩkĩte procurement degree. But ĩsu ti career ĩla nĩthũkũmaa oyu. Nĩsĩ mũndũ nũsomeaa kĩndũ, akakwata wĩa kũndũ kũngĩ, ta mũsyoka ũyu. O vandũ. Yu nakwĩe. Yu nesa ũndavya. Nĩkũtavisye syakwa ĩ. Kwandavisye syakwa ĩ. Ũvikĩte wake masomo. Nĩsĩ mũndũ no endaa kwamba kwelangwa. Partner wake. Nĩ school bado. No nĩendeesye school na ndotw'ĩka lawyer. Ala. Ũkenda nja mũsyĩ ũsu ndũkinyĩka nũndũ ve lawyer. Ndũkinyĩka. Ii ũsomea ve lawyer. Mũsyĩ. Milimani Court. Ũkambelesya mũno. Mũno as in, mũno, mũno, mũno. As in, nĩ kole, nĩ campus ĩ. Nĩ campus. Ĩtawa ata, isu nĩsyo ngwenda ũmanya. JKUAT. JKUAT. First year, mana second year, mana. Ngilĩlye ũmina. Tesi nĩmina next year, nĩvananĩ. Next year? Avu, nĩkenda nĩyũmbanĩtye kĩla kĩndũ kyonthe. But twamina kũintroduce kĩla kwĩ Mathe. Ve kĩndũ kĩngĩ wenda ũmanya kuma vala nĩ? Nzama kote mbingĩ. Ũtaĩle kũea ngewa ii mpaka ũnĩ kwakya. Si flow. Si flow. Nĩsĩ mũndũ amina kwona kĩndũ kĩseo, lazima amba ũmanya mũno. Lakini nĩsĩ vaa sukulu wĩna ka boyfriend, kitu kama hiyo. Nenge tiko kau tũna break up. Ai. Yuko nũka vaa nĩ na mũndũ ũngĩ. It's too obvious. Ai. Kana we no ũke vaa wĩna mũndũ ũngĩ, ndũ search mũndũ ũngĩ bado. Ayo winye wamina ũmbĩkĩa appointment. Nĩendaa kwamba ũmĩtũmĩa. Kwoou wĩ na mũndũ ũngĩ? Hapana. Nĩ naku. Kwa appointment nĩ naku, nĩ meet nĩ naku. That is. Nataka nawe wanielewa. Nakuelewa. Lakini we, mũnatianie mĩtũkĩ ĩsu, ndũnesa change mind, ndũnesa kwamba relax. Nĩsĩ. Kana ukiendelea na maisha, unaingia gari ingine. Akili ni tofauti. Kwoou nĩwĩtha wĩkalaa mũno vandũ wovee kĩndũ, na ndũsĩla nĩwe ũkũũmĩa wĩ weka, nũndũ we nĩwa move on na life yake. Kwoou onakwa, alĩte oi. Nĩmona atindia vandũ vamwe, mwenda kaamũlwa. Kwoou ũsawa nĩ samũ mĩtũkĩ? Eh? Ĩno imaanisha ata? Katũmbĩlĩla. Una forget vitu kwa haraka. Kũkende nĩ kũlwa one touch. Aha. Kwoou nĩkala nĩsũvĩe. Yo. Ba nthekese kĩw'ũ kĩnenza. Aya, wewe kuteka. I'm ready for that. Kwa ngũkũlya. Nĩsĩ introduce kwa mathe. Na pia side ĩno ĩngĩ kwa mabeste. No ngwenda ũmanya mũno. Nĩ best, nĩ mabeste maingĩ as such. Na ala onthe nĩ namo mena andũ. Yani, yani mena majamaa mo. Kwoou na kũkũintroduce kwoo, ĩsu ti issue. Ĩsu no you can introduce ũkesendea. Ai, akakũlany'a ĩndĩ. Ngũkũ kwosa. Oso akoso, oso akoso. Nĩsĩ ve marafiki. Marafiki menthaa me aseo na marafiki mathũku. Nĩw'o. Nĩsĩ wĩ introduce kwa marafiki ala maseo ĩ kana na ala athũku. Nĩ njili ũtindaa marafiki athũku. Kwoou, wĩw'o mũndũ ngũtindany'a nĩ nake, nĩwe. Ndĩsĩ ve mũthũku. Kwoou no nĩkũna introduction. Ĩĩ, wenda. Nzeo vyũ. Ĩĩ. Nĩ ready by the way. Sawa. Nĩ keka namba ũkũlya ĩ, kwa mabeste ũtindana aũme, kana madem, kana gender yaku mũno mũno ũtindana aũ? Gender yakwa, nĩ sawa. Mi nĩtindana guys ala matonya kũni encourage kwa life. Ngona. Na kĩmarafiki. Nĩsĩ nũsakũa marafiki. Wĩna ndũtonya kwamba ũkotindany'a na mũndũ. Twesi andũ ma kĩlasi kya nthĩ, kĩngĩ kyolũ. Nĩsĩ ndambĩa kwamba ũtindany'a na mũndũ wĩthasya. Nĩsĩ twĩsa kwamba kusaidiana. Ma workmate nĩmitiana namo sana. Na kĩndũ kĩngĩ pia, maelder, andũ ala akũũ, andũ mesĩlĩte life. Makwĩa kĩvano vaa navesile na kasee vaa vathũku. Ngũkũlye na ti kwa ũthũku. Wĩna myaka yĩana? Ye, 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 ye. Nũkweli kwenda ũkũlya kũlya. Eh? Ndũkangenge. No ngwene. Nekala mũsee kana nekala ata? Eh? Guess. Nĩ part yaku guess. Eh? 'Cause nĩngũtavya, ona kongokenga. Kwa guess. No wĩngenga nĩkĩ? No ndavya kya. No guess. Eh? Oneka wĩ mũkũũ. Ai. Kĩata, kĩata, kĩata. Eh? Yani sula waku oneka, yani wĩ mũnene, yani wĩsĩ maũndũ maingĩ. Ndũndavye myaka ĩsu nĩva? Nĩana ata? Nũvikĩte 40. Nĩ 26 years. Ai, nĩwangenga. Ai, no kweli. Ai. Nĩsĩ yu no ko wakina buda. Kĩkĩthany'a nĩ na 25. Nĩendete 26. Aka ve thĩna. Next month. Vai thĩna. Ai, ve thĩna mwa mũnene vau. Vai thĩna. Nĩsĩ kĩla kĩvo. Nĩngwendie. Nĩ shape. Nĩkũtavya kĩndũ kya mbee. Kũu ĩ shape mpaka yu ĩkathela nũu. Ĩĩ, nĩsĩ ndomba nĩndikw'a no ikwenda. No sula pia. But na kĩndũ kĩngĩ, behavior syaku na ila wandavya. Nete, not too much. Not too much. Eh, lakini mavu nona ve thĩna. Ve thĩna wa kyaũ? Myaka ya nene, 26, 26. Nĩkĩ myaka ĩsu kwa thĩna? Ĩĩ, isu nĩ namba tu, nĩ namba sya andũ. Nĩwona kijana akatwete mũndũ wa myaka 40. Lakini kĩla kĩ in a relationship, kĩla kĩnthaa no respect. Aumanya respect, nakwa nakwanya respect syaku. To. Nye ũndũ neewie nona mwaĩlĩte ĩkala mũndũ ũmwe mũnene mbee wa ũngĩ. Wona? Sila mind ĩla nĩ nayo, tiyo wĩ nayo ta mũndũũme. Ũu nĩwĩsĩ ũmbĩie wĩ lawyer. Ai, nakwa no ũtavisye kĩla kĩndũ. Kwoou, natata kũisya. Mind ici nthasye sawa. Okay, navika Mbenzi nonie mũtoto, na mũtoto ũsu nĩmũmanthĩte myaka mingĩ. But ĩla twesa kuongea nĩ nake, nĩtwaelewana, na neetĩkĩla maũndũ make, na nĩwambĩtĩkĩla. Date yo yĩ o nzeo, lakini vokolikĩlĩla thĩna yithela. Nye nĩmwendie, lakini wesethĩla myaka nĩyo ĩmataa. Na vai haja ya mũndũ kwĩyingĩsya kĩtũũnĩ ũtalika. Lakini hopefully nĩngũsyoka ĩngĩ Mbenzi nũkomantha kĩndũ kyakwa kĩmbaĩle. Asante sana Mbenzi. We, na kwĩkwĩie ngalĩko ĩno round ĩ, ĩvia no ta ĩseũvangie. Nũndũ onthe ala mekũka Mbenzi mwei ũũ, nĩo nao mavika va makafanikiwa. Nĩwona mũndũ wĩ aifanikiwa kwĩkĩa pin. Ĩndĩ weketha naku nũkwenda kũka ũtatĩthya vaati yaku ngalĩko ĩno ya kwĩkwatĩa mbenzi yaku kana baby waku. Ĩndĩ ve namba ũkwona vu kĩoonĩ kyaku, vau nĩvo ũtũma nambanĩ ĩsu visa yaku nthĩnĩ wa WhatsApp, na ũindavya ũtũmĩte visa ĩsu wĩ ngalĩko yĩva. Kwoou nĩasya bye bye na ngwendete sana. We nĩwĩyaminĩte kĩmistalĩ? No ũlikye mũndũ pin na yaema ũyĩkĩa puke? Tũtũmĩe visa waku WhatsApp nambanĩ ĩĩ, 0727439406, tũũnenge mwanya wa kwĩkwatĩa mbenzi. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũu kwiũ nokw'o metho atambũani nĩ elĩ. Nĩ mbenzi.